Der Fine R.I.P. Adventskalender. Türchen 18. So, jetzt fange mer an. Okay. So, mir fehlt e bissel Ernsthaftigkeit hier. Ja, mir auch, das is e besinnliches Fest. Und ich warte auf deinen Einsatz. Alter, zieh mal. Schon Besinnlichkeit, wann du das Smartphone nutzt mit deinem Ja, ich brauch en Ton. Ja. Alex, stimm dich auch mal. Hä? Bist du gestimmt? Ja, ja, ja. Sehr gut. Harry? Moment. In Tune? Das hört sich echt geil an. Yeah! Ah, es war schon ein bisschen dicker vorne noch. Also Christoph, wenn du mir das Ding, da die Gurke, deine Gurke in die Ohre. Oh ja, die kommt. Viel besser. Viel besser. Das sind Wälder, Harry. Was soll ich jetzt machen? Jetzt is okay. Gut. Was soll ich jetzt mit der Gurke machen? Das heißt, gut, die Gurke net so in mein Ohr dricke. Wann er das sagt, macht's. So, da würd ich sagen, gib mir mal en Ton. Dicke, dicke. Ich bin froh, dass ich kein Dicker bin. Dicke, dicke, dicke. Okay. Dicke, runde Gläser. War falsch, gell? Ja, das war falsch. Kann man das bitte nochmal machen? Das war nix. Dicke. Guck mal, der kann's auch nicht, der kommt nämlich nicht so tief runter. Dicke. Ja, dann weg, hör auf, hör auf, hör auf. Ja, für dicke Runde. Stopp. Ja, stell auf, dass ich's abschneiden kann. Dicke runde Brüste. Was willst du schneiden? Du willst gar nicht schneiden, willst du das Ganze losen? Ah, natürlich, klar. Das ist, so ist das guckt sich doch keine Sau an. Du, das ist, du musst, Monchi, machen wir, sollen wir jetzt was anderes machen wie schon, oder? Ach so. Guckt doch schon auch keiner. Würde ich sagen, gib mir mal einen Ton, hopp. Ein G, Gustav. Dicke, dicke. Da is er, gell? Ja. Alla hopp. Eins, zwei, drei, vier. Dicke, runde Gläser, Rieslingschorle Duft, 's Aroma von gegrillte Steaks liegt heit in de Luft. Machen eich bereit, bald is es so weit. Bis Fine R.I.P. spielt, bis Fine R.I.P. spielt, is nimmer weit. Bis Fine R.I.P. spielt, bis Fine R.I.P. spielt, is nimmer weit. Alle drei Akkorde hämmer kräftig geiebt. Un dofür werre mer von unsere Fans geliebt. Machen eich bereit, bald is es